Oke guys, jadi saya ini batuk gitu ya. Jadi tenggorokannya itu agak sedikit, bukan sedikit ya. Ini jadi gimana ya? Perih itulah ya. Sakit nih kalau batuk. Jadi saya ini mau makan ini ya guys. Jeruk nipis lah ya. Ini saya udah belah-belah gitu ya. Nah, jeruk nipis ini mau saya makan gitu ya guys. Ini dicampur, kalau ini ya sedikit, ini takutnya ke apa ya, ke aseman gitulah ya guys. Jadi kita ini makannya harus pakai garam, garam dapur lah ya. Bismillah.